Malo le soifua, talofa lava i le amataga o lenei vaiaso mai Ausetalia i se faaopoopoga o tala fou. Ua faavave atu i le falemai se tagata faigaluega i le Dream World i Kuiniselani ina ua lipotia ua osofaia e se taika i lea nofoaga. Faamaonia mai e le Queensland Ambulance ia faamatalaga nei e faapea o lea ua aafia o se tamaitai pe a ma le 30 tausaga ua aveina atu i le Gold Coast University Hospital o lo o i ai manuaga i ona lima ina ua osofai e le taika lea i Dream World i le tea le tito le 9 i le taeao analeila. O lo o taua le tamaitai e faigaluega ai i le nofoaga i le pito lea e faaigoa Tiger Island, a o lo o faatalia se isi lipoti lata mai o lenei faalavelave. E silia ma le 5 miliona tagata o le a faaopoopo tupe i a latou taga pe a faataunuu le siitaga o nisi o fesoasoani a le Malo mo i latou faaauala ane i penisiona ma fesoasoani i le au mau totogi po o renters ia pe a faamamalu ia siitaga i le aso 20 o le masina nei. O i latou e maua penisiona a le aumatutua, penisiona mo i latou e i ai aafiaga tumau, peimeni mo i latou e tausia tagata po o carers, o le a siitia uma ma o le a maua ai se faamama-avega i le tau o le soifuaga. O le a siitia foi le Commonwealth Rent Assistance i le 10%. O se tasi o lipoti mai le Nine News i le aso ua taua ai, afai ae faamamalu ia suiga, lona uiga, o le tagata e maua le Disability Support Pension ma le Carer Payment o le a oo atu i le 1,114 e maua e tagata taitoatasi, ae mo se ulugalii e tai 862 a le tagata. O le siitaga i le tupe faaopoopo mo le rent e amata faamamalu i le aso 10 o le masina nei. O le a siitia foi tupe e maua e tagata saili galuega po o job seekers. O le aso ua fautuaina ai tagata e aumau i sini i matagi malolosi ma tō faatautau o le a aafia ai e ono toulu ai laau ma faaleagaina ai uaea eletise. O tulaga faaletonu o le tau o le a aafia tele ai le East Coast o New South Wales mai le Illawarra agai atu i Sini ma le Hunter Region. Faailoa e le vaai tau o uiga loulouā o le tau sa maitauina faaleagaina ai le tele o mea i Vitoria le vaiaso talu ai, foliga ua agai malie mai i New South Wales. Ua fautuaina o matagi e ono oo atu i le 100 mita i le itula le malolosi aemaise lava i le aoauli. Ua i ai ma le fautuaga mai le SES ina ia tuu i lalo laau lalata ane i fale po o lala laau e ono aafia ai se soifua. Faamanatu ai foi i tagata o le vevela ua i ai le ea ma le malolosi o matagi e ono faasa ai ona toe tutuina se afi i le tele o vaega o Sini ma le Illawarra. Fautuaina le faasolo ina vevela o aso o lenei vaiaso ma ua amata vaaia foi le sasao ane o afi togavao ina ua amata sui foi ma le tau i Ausetalia. E i ai le tagata ua maliu i le faaiuga o le vaiaso a o faia se taaloga soka i Toongabbie i Sini. Ua lipotia faapea o lea ua maliu o Volkan Ergun mai le au soka a Auburn ma o lo o mafatia si ana kalapu ma lona aiga i le tulaga ua tulai mai. Na valaau ane le fesoasoani faavavave i le Binalong Oval i Toongabbie i le Aso Toonai i le aoauli ona o lipoti o lo o i ai se popolega i le soifua o sia tama taalo ma e taunuu atu leoleo mai Parramatta o lo o matapogia le alii taalo pe a ma le 40 tausaga le matua. Na faia togafitiga e paramedics peitai na maliu ai lava i le malae. Fai mai le pepa o faamatalaga mai lana kalapu o se tama e alofagia ma faauo i ai le toatele. Ua amataina ai le kalapu se GoFundMe page e fesoasoani ai mo ona toe sauniga. Faailoa e toalua si ala whanau ma lona toalua a ua faaoo i ai le anoano faamaisega ma alofaaga o tagata i si ona aiga faanoanoa. Tala mulimuli, ua fautuaina tagata i Western Australia po WA, aemaise lava i le aufaitogalaau ina ia faaeteete i le siama po o le faamai le Legionnaires disease, a o amata malie mai le spring po le tau e toe totogo ai laau. O le fautuaga ua tuuina mai i le taimi e matele ina agai ai i latou e fiafia e faitogalaau, e totō ma toe faatulaga palaau ona o le a uumi foi taimi e ao ai. Ua fautuaina ai e le Soifua Maloloina e ao lava ona faaeteete i le siitia o le lamatiaga mai lea siama ona e ogaoga ia ona aafiaga aemaise i le niumonia e mafai ona aafia ai pe a manavaina le pefu mai lea siama e matele ina maua i mea faitogalaau o taga o potting mix, palapala ma faapala e faia e pei ona faailoa e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ua taua ai foi ma se isi ituaiga siama o le Legionella pneumophila lea e faaleagaina ai le vai i nofoaga e pei o air conditioners, o vaitaele ma ulu paipa, ma o le tele o le faaaogaina o le oloa e aafia i palapala o le tele lea o le lamatiaga. O auga o lea faamai e tai pei lava o le fulū ae tigaina atu. E aofia ai le fiva, tigā o maso ma so'oga o le tino, tale ae mago, tigā tutui le ulu, le lavā, le fia tausami, ma tau le au le manava. Tala ia le Radio Samoa mo le amataga o lenei.